Sõbrad, kuna me praegu lasteaias ei kohtu, mõtlesime õpetaja Kätlinega teile tervitus video saata. Loodame, et olete kodus hästi tublid, tragid, mängite ja abistate emmet ja isit ka. Ja eriti loodame, et teie ja kogu pere on hästi terved ja te pesete hästi hoolega käsi. Ja et kätepesu oleks veel lõbusam ja lustikum, tahame ühe laulu õpetada. Ja see käib nii. Sepja vesi teevad tööd, pesen oma käsi hoolega, hoolega. Ja juba järgmine kord, kui lähed käsi pesema, tulete see laul endale meelde ja laula kaasa.